I need egg for breakfast. Kagamay pa man ang palaya. Hindi pa kayo dako. So mag-eggs ata. Eggs. Here I am. See? Kaya ka egg ilang piso. Kaya egg na dili. Tulo. 0, 0, 0. Ha! Kuha tag isa. Itlog diri. Itlog diri. Uy, pito. Isa lang sa. Okay, duha na. Duha. Diri. Belum naman. Sino sa gawas? What man? Be careful kadahag. Kuan itlog nila. Asa. Sulod daw be, sulod. How mo dire? Ay, na isa. Isa. Sutulo. Okay, kaon na ni. Salamat. Thank you. Thank you, girls. Girls, thank you.